Nu sie ekj wada trigj. Ekj sie Arlene. Ekj well wieda von Dad siene Jeschicht vetalen. Jo, daut latste haud ekj von woo William Kelly, mien Grootpapa, woo hee wull no siene Grootmama sien Bejrafnis doonen. Un jo, de Black and Tans, de Soldoten pausten aulewäajen opp, wiels dee jleewden sikj daut, daut hee wudd nom Bejrafnis komen un doa wudden see am catchen. Daut wia de Städ, doa wudden see am catchen. Soo hee trock sikj aun aus een Frumensch un hee deed uk toom Bejrafnis. Hee jinkj aulewäajen bie de Soldoten verbie, han uk trigj un dee leeten am doch, dee moakten am nich. Doa see ekj bloos noch wada, woo Gott siene Haunt haft en mien Granddaddy sien Läwen bennen jehaut un am beschitzt haft un am bewoat haft. Un fa waut fa een reason? Well, fa ons vondoag. Gott rät vondoag von ons, waut hee von ons well. Okay, dit es daut Bilt von daut Jefenkjnis, von daut Jail, waut doa wort jerant von de British, von de britische Black and Tans, von de Soldoten von Britain wort dit Jail jerant. Un ekj weet, Gott siene Haunt es en miene Grootpapa sien Läwen jewast, wiels Gott haft am beschitzt. Dee schlieslich, dan neemen see am, neemen de Black and Tans, de Soldoten, de britische Soldoten, dee neemen miene Grootpapa faust. Schlieslich fungen see am, dee neemen am faust. De Städ daut William wort dootjemoakt, soo aus Dusende un Dusende aundre Junges un junge Mana, dan deeden see am en Jail nenn. Pries däm Herrn, daut see am haben en Jail nenn jedonen. De Städ daut see am worden dootjemoakt, soo aus fa ons vondoag. Un soo, hee es en sas veschiedne Jails jewast en dee Tiet, von een Jail no daut aundre, väl sent sea schlajcht jewast un dee behaundelden am uk sea schlajcht. Doa wort hee sea, sea hunjsch un sea, sea, sea schlajcht behaundelt. Un jo, doa wia bloos eene nate Stow en daut Jail, wua hee kunn bennen sennen, jo, en de Jefenkjnisse, bloos eene sea nate Stow met eene kjliene korte Benkj, wua hee dan kunn bowen schlopen. Un bloos de jratste needichste Dinj, waut see doa dan aun de Stow hauden. Oba een Dinkj, waut de kathoolsche, Catholic tradition wia, äa Dinkj wia, daut doa must eene Bibel bennen sennen. En de Jail, en jieda Stow. William, mien Grootpapa, haud soo sea väl Tiet, waut wull hee doa doonen? Soo hee läs de Bibel un läs de Bibel un läs de Bibel. Un mien Onkel, hee säd, daut Granddaddy, Grootpapa, haud de Bibel schia utwendich kunt from cover to cover. Daut woat soo väl meenen, daut hee es bekaunt jewast met daut Wuat Gottes. Hee wudd daut nich ha kunt utwendich aula doahan sajen, oba hee wia bekaunt met daut Wuat Gottes. Un jo, dan kjeemen de Priesta noch välmol doa, de Insassen doa aula besieekjen. Un wan dee bie am wieren toom spazieren, dan säd hee to dee: "Hey, waut jeit aun? Wuarom? Ekj läs hia de Bibel un ekj läs hia Dinja un jie doonen nich de Menschen daut vetalen, waut en de Bibel sajcht. Wuarom doo jie de Menschen nich daut vetalen, waut et en de Bibel sajcht? Jie loten dee em Diestren." Un de Priesta jleichd daut nich. Oba hee deed daut emma wada, daut hee doavon räden deed. Un ekj frei mie to weeten, daut hee daut Wuat Gottes, daut Hauptdinkj von daut Wuat Gottes haft jewist. Jo, un dan lota, dan wort am noch mol no Scotland jetransfert, brochten see am no Scotland, daut es noch eene aundre Insel, daut es een kjlien bät eene Launtkoat, jo, to seenen, de orangene, daut es Scotland, wort am doa noch mol han jetransfert un dan es hee doa noch en twee veschiedne Jefenkjnisse jewast. Oba fa irjent een reason wia siene Tiet doa äwa däm aufjerant, met doa en daut Jail sennen, em Jefenkjnis, un dan leeten see am loos. Un hee un sien Frint, see kunnen dan no Hus. Un daut es je dan noch een Enjstje äwa em Wota to foaren, soo dan muaken see sikj reed, wullen gonen. Sien Frint jinkj aul nom Harbor, wua daut Schepp reed wia, un hee wull noch gonen, kjeepen sikj noch een poa Dinja aunjankat, sikj noch een bät een Shaver kjeepen, een bät personal Dinja, soo daut see fa am, un dan wullen see no Hus reisen. Un oba hee woat doch woll een bät too väl Tiet jespent haben, un en de Stusch, un dan es hee trigj jeit, es hee doa uk han jeit nom Harbor, dan es daut Schepp wajch. Un haft daut Schepp jemist. Un sien Frint es oba aul wajch, dee es aul bowen. Soo, hee jeit dan trigj no daut Jefenkjnis un put daut doa aun de Däa aun un frajcht: "Kaun ekj hia noch eene Nacht sennen? Ekj hab Ekj hab mien Schepp jemist un daut es wajchjesält, kaun ekj hia noch eene Nacht sennen? Un jo, see leeten am noch eene Nacht doa sennen. Soo, de näakjsten Zemorjes, dan stunt hee wada opp, wull wada trigj nom Harbor gonen un met een Schepp metfoaren. Hee koft sikj noch eene Post, dee wia fresch wada rutjekomen dän Dach. Un dan sach hee opp de väaschte Sied, waut de jratste Nieichkjeit wia fa dän Dach. Un daut wia daut daut Schepp, waut doa jistren wia losjefoaren, jenen Owent, daut wia jecrasht un gaunz unjajegonen un dee wieren aula vedrunken. Sien Frint uk. Hia kaun ekj noch wada seenen, woo Gott mienen Grootpapa haft beschitzt opp een besondra Wajch. Un ekj sie Gott sea dankboa doafäa. Daut es soo to seenen, soo aus Gott de Puzzles toopstalen deit fa eene Persoon. Dän Plon, waut Gott haft fa jieda Persoon, een besondra Plon. Un soo haud hee uk fa mienen Grootpapa doa en Ireland. Soo, dan neem hee daut, hee jinkj dan nom Harbor, hee fua met een Schepp met no Hus. Un aus hee tus wia, dan säd sien Dad, de Bernard Kelly, sien Dad säd: "Weetst waut, du best hia nich safe. Hia es de Kjrich noch nich derch un dee haft die noch nich vejäten. Un du best hia nich safe. Ekj woa die daut Jelt betolen, dan woa ekj jlikjen, wan du die wurscht een Ticket kjeepen un sälen no Amerika un doa noch mol waut lieren. Lia doa farmen, lia doa Dinja, veschiedenste Dinja. Un ekj well bloos nich haben, daut du saust hia en Ireland bliewen, wan du woascht nich lang läwen." Un jo, daut säd de Onkel nu uk, daut, jo, hee wudd, de Granddaddy wudd nich sennen, de Grootpapa wudd nich sennen läwen bliewen, wan dee wia doa en Ireland jebläwen. Soo, jo, dan wull hee daut uk. Sien Dad wudd am daut betolen, hee wull uk. Un soo, hia es noch een bät een Bilt von sien, waut wie doa een Copy haben von sien Ticket, ooda von sien, daut hee reed es toom sälen un hee haft sien Nomen enjeschräwen. Fa mie wia daut soo sea special, aus ekj sach, woo hee sien Nomen jesigned haud. Like, dit es mien Grootpapa. Dit es mien Grootpapa, waut dit jeschräwen haft. Wie haben fa soo väl Joaren emma jedocht, wua es onse Grootpapa, woo heet hee? Un hee heet William Kelly. Un hee wia 21 Joa, un daut wia aun 1924, aus hee dan lossälen deed. Dit es daut Schepp, wua William Kelly, onse Grootpapa, dan metfua no Amerika. Un ekj frei mie, daut wie noch soon Bilt es daut to haben, like, it is very special. Aun 1924, soon Schepp es dit, haft am across the ocean jebrocht. Auf ekj kaun noch maunchmol imagine, ekj wudd jlikjen, wua bie Amerika aum Ocean to stonen un kjikjen opp to no Ireland. Woo es Dad sien Dad, ooda woo sent dee noch mol no Ireland, ooda no Amerika jekomen? Jo, un hee fua doaropp han wajch, hee fua doaropp han Amerika, hee wull doa een Farma sennen, hee wull doa farmen, ooda hee wull doa utschaufen un fa een Farma. Jo, dit es een Bilt von en Quebec, Montreal, wua hee dan es aunjekomen, daut es sea krakjt, soo aus daut Schepp Hofen dan haft jeloten, wua dee doa sent aunjekomen, es krakjt von de Joastolen. Un doa es hee dan aunjekomen. Ekj kaun mie väastalen, sien Hoat woat jebutzt haben. Nu es hee aun de aundre Kaunt von daut groote Wota un hee es en Amerika. Jo, hee kjeem en Quebec doa aun un hee haft opp veschiedenste Städen jeschauft. Hee deed een bät farmen, doa bie Edmonton area doa, bie Leduc area, wua hee haft jefarmt von de 1924 bat de 1927. Un hee haft oba uk noch een kjlien bät em Woolt jeschauft en Alaska. Hee haft uk en de 1929 dan äwa däm dan trock hee no Brandon, Manitoba un haft doa veschiedenste jeschauft, oba uk Farmerie. Am jinkj daut sea scheen, daut Farmen, un am jinkj et uk sea scheen läsen. Un wan hee doa opp de Stap, eene lange Stap, de Lenj fua, un de Pieed wieren soo fein aunjelieet, hee kunn dan noch mol sitten un läsen. Un dan, wan hee opp em Enj wia, dan hilt daut Pieed, de Pieed hilt stell un durf bloos omdreien. Dan fua dee wada velenjd de Foat fein un plejd doa wieda un hee kunn läsen. Hee haft sea, sea väl jeläst. Hee wia sea brow, waut hee aula kunn lieren en Amerika. Sea, sea väl niee Dinja waut doa wia. Un soont aus en en Ireland nich haud un uk nich soone Dinja aus doa wia. Hee wia sea op. Hee wia soo aus een Sponge, wua daut Wota kunn nentrakjen von Nieet lieren en Amerika. Soo, aun 1930, dan äwa däm, dan trock de Grootpapa no Winnipeg, Manitoba, Canada. Un doa schauft hee bie de Canadian Pacific Railroad. Daut es een grootet Zuchstation, doa schauft hee. Soo, un dan dän Tiet, waut hee doa es jewast, dan wia daut uk noch eemol, daut hee en daut Hus, wua hee boarden deed, doa wia een Fia, un hee schleep opp een Bän, un opp eemol wort hee en, daut Hus wia aun Fia, soo dan kroop hee toom Fensta rut un opp een Dak, un dan, soo daut see, daut hee escaped, daut hee wajchkjeem von daut Fia, un doaderch haud hee sikj de Feet sea vebrent von unjen. Oba doa sach ekj wada, woo Gott am noch wada haft beschitzt. Wie haben een sea groota, wundaboara Gott. William Kelly, mien Grootpapa, hee wia doa en Winnipeg, doa wia hee auleen, hee haud doa nich Frintschoft, un hee wia doa eensom. Oba hee funk doa eene sea frintelje Lady aus een Friend. Eene sea frintelje, junge, oppjebrochte, mootje Lady. Un see faulen in love un see fangen aun to daten. Daut es de dating life von mienen Grootpapa William Kelly en Winnipeg. Daut näakjste Bilt, doa go wie wada trigj no Dad siene Jeschicht, wua hee aun 1932, aun Dezamba, aun een jane Owent, ooda zeowes, 7:30 zeowes, tweschen de twee Däaren haft, es worden hanjelajcht aun een kolda Dezamba-Owent. Hee wort tweschen de Däaren hanjelajcht un hia kjenn jie noch eemol seenen, dit es von de Butakaunt, doa es een enormet Space tweschen. Dit Hus es daut Hospital, daut Kjinjahospital, waut doa dan, un daut steit vondoag dän Dach noch. Hia es dit soo, see neemen am nenn un see kjearden hia fein fa am, besorjden am fein, oba de Mame kjeem nich trigj am holen un see brochten am äwa däm no een Kjinjaheim. Jo, un dan, aus see am hauden em Kjinjaheim jebrocht, dan wia hee doa noch een bät em Kjinjaheim. Oba äwa aul daut, dan wia doa een Poa Lied, daut wia ne Jacob un Maria Cornelsen von Kleefeld, Manitoba. See hauden kjeene Kjinja nich. Un see hauden applied, krakjt bie daut Kjinjaheim hauden see applied fa een kjlienet Mäakje, waut see sikj wullen aunnämen. Soo, nu wia de Tiet, daut see kunnen foaren un nämen sikj daut Mäakje aun. Un ekj stal mie soo väa, see woaren sea oppjeräacht sennen jewast un sea froo sennen jewast. Soo, aus see doa aun aunkomen, wellen daut aula foadich moaken, met daut Mäakje aunnämen, dan steit doa aum Gank, steit een natet Crib, een natet Bad, un doa es een Baby benn, een kjlienet Babyjungkje. Un dan mien Grandpa, Jacob Cornelsen, fruacht: "Soo, how about daut Baby? Es daut uk toom wajchjäwen?" "Jo," säd see doa biem Kjinjaheim, "daut es uk toom wajchjäwen." "Okay," sajcht Jacob Cornelsen, "dan well wie daut Baby, dan well wie daut Jungkje metnämen." Soo, dan wort de Paperwork foadich jemoakt un dan neemen see sikj dän kjlienen Peter aun, see nanden am Peter. Un hee wia dan 3 Moonat, aus see am aunneemen. Un siene Elren, waut am aunneemen, Jacob un Maria Cornelsen, dee haben am soo sea, soo sea jeleeft, see haben am soo sea fein behaundelt, hee haud soon sea feinet Heim. Un see met äare deepste Hoatesleew neemen see daut Baby aun aus äa ieejnet un brochten daut christlich opp. Eene christliche Elren, waut doa väastunden em Jeistlichen, pries däm Herrn, soo groot aus Gott es. Daut es soo wiet de Jeschicht vondoag, un näakjstet Mol vetal ekj wieda von dee.